Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntawm no no ces kuv yuav rov qab los tham txog me ntsis ntawm kwv Ntxhoo thiab Ci Thoj nkawd na cov phooj ywg na. Tab sis kuv xav muab hais li no rau peb tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv ib nrab no ces pom hais tias Ntxhoo muab Ci coj los ua ntawv hais tias tuaj tos tus me nyuam no ces tsis tshua haum siab rau lawv cov phooj ywg tus me ntsis tuaj rau meej tos thiab na yom. Kuv mas kuv xav luag thiab cov phooj cov ywg cov niam cov txiv los peb cov Hmoob Vaj mas twb tsis hais nej li tab sis mas nej mas los tawm tsam rau saum huab saum cua mas cas yuav zoo saib ua luaj tas yuav ua lom zem luaj yom. Mas kuv xav hais tias tej niag no na yom, qhov tsis yog tiag no ces nej muab xav li no na cov phooj ywg na. Yog sawv daws los hais no ces Ci ho yog Ci coj tus me nyuam mus Ci ho tsis coj tuaj rau nim no Ntxhoo no ces Ci yog ib qho qhov no mas Ci mus rau teb chaws Nyab Laj lawm mas ho muab cov nyuam tso nrad no mas lawv cov phooj ywg ib nrab tsis zoo siab mas yog qhov no xwb no mas kuv muab tso xam hais tias tej no no mas dhau lawm mas peb txhob muab tham ntev tham ntau thiab txhob muab tham muag tham los mas nws tsis muaj teeb meem rau nim no nkawd khub niam txiv hais tias sib nrauj tag lawm no na yom. Peb tsuas hais ib zaj los yog ob zaj video xwb peb tso tseg li thiab mus, peb txhob muab tham ntau ntau thiab no na kuv tham rau peb cov phooj ywg lawm na. Qhov thib ob no mas kuv xav tham li no rau ob tug me yawm txiv thiab na. Neb ces yeej yog peb yawm txiv os yom, vim yog kwv Ntxhoo yeej yuav neb ob tug ntxhais huv lawm ces txawm nrauj thiab tsis nrauj no los yeej yog yawm txiv huv lawm na, vim yog yus tau tub tau ntxhais rau hauv peb tsev Hmoob Vaj na. Mas raws li kuv pom thiab kuv muab txoj xam hais tias kwv Ntxhoo yawm txiv yau ib zaug no nws tau hais li rau yawm txiv Paj Zeb no los kuj tsis cauj hais vim yog peb tsev Hmoob Vaj peb twb tsis los hais na yom. Tab sis kwv Ntxhoo yawm txiv yau ho hais li rau yawm txiv Paj Zeb no mas qhov no nws yog ib qho chaw hais tias tsis zoo los hais vim peb kwv tij tsev Hmoob Vaj nyob rau teb chaws Los Tsuas peb twb tsis hais no na yom. Es nkawd ho hais ua dab tsi, nkawd ho los sib cav sib ceg ua tus dab tsi, tsis muaj laj thawj dab tsi rau lawv thiab, ua rau lawv ho muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug ces tsuas yog muaj rau lawv ob tsev neeg no xwb, tsev neeg Hmoob Xyooj thiab tsev neeg Hmoob Thoj xwb. Ho ntawm peb tsev Hmoob Vaj no mas peb tsis paub dab tsi na. Mas kuv xav muab hais rau neb ob tug yawm txiv hais tias tus ntxawm Ntxhoo Yau no tau hais, tus yawm txiv tau hais li rau tus ntxawm Ntxhoo Hlob hais tias ci yawm txiv Paj Zeb no los yawm txiv Paj Zeb ci teb tuaj mus teev luaj zus tej xov laj kab los mus tej vaj tej tsev puas yam puas tsav yog yawm txiv Paj Zeb ua tuaj mus thiab no ces nkawd ci muaj teeb meem ua ntu zus los mus thiab. Kuv xav muab tham hais tias tej hais tias ua vaj ua tsev no ces tej zaum nws yuav yog tus yawm txiv nws yuav tuaj rog ua thiab tiag, vim nws tus ntxhais xub los yuav thaum Ntxhoo tim txom nyem no ne yom, mas nws ua tau vaj tau tsev puas yam puas tsav ces qhov no kuv yeej hais tias pom hais tias tej zaum yuav yog los ua lawm tab sis kuv xav ho muab tham li no ob tug yawm txiv. Tej ntawd ua tab sis tsis yog neb hauj lwm thiab tsis yog neb li, yog tus vauv tus li thiab tus ntxhais li tab sis nkawd tau sib nrauj lawm, tus ntxhais ho tau muab tso tseg rau tus vauv lawm no ces tam sim yog tus vauv li xwb, nws tsis yog tus ntxhais li lawm mas tsis tas neb yuav los hais txog tej no thiab. Tej no no mas yog ntxhais yog vauv li xwb na, tus ntxhais ho nrauj lawm no ces tus ntxhais tsis muaj feej xyuam nyob rau hauv lawm, ces tsuas yog tus vauv li xwb no ces kom thov neb ob tug yawm txiv hais tias txhob los sib cav sib ceg, txhob los hais tej no li toj li pem los rau tej no thiab. Tej no nws kuj tsis ua tsis tshua rau neb thiab no ne yom. Ho ib yam li ntawm yawm txiv yau no ces kuv ho yuav muab tham li no thiab. Koj tus neeg tseem nyob hauv peb tsev Hmoob Vaj no ces tej zaum koj yuav khib zog hais tias ua cas sib muab tej me nyuam coj mus coj los ua rau koj tus ntxhais khiav nce toj nqi tau no tab sis qhov no no kuv xav muab tham li no tsis yog tim koj tus ntxhais thiab tsis yog tim koj na. Kuv muab tham hais tias tim kwv Ntxhoo thiab Ci nkawd xwb no mas sawv daws yuav cem no mas cem kwv Ntxhoo thiab Ci nkawd, nkawd nrog nkawd ho tsis paub hlub cov me nyuam, nkawd muab cov me nyuam mus thauj mus thauj los thauj mus thauj los ua teeb meem no ces nej yuav cem ces cem nkawd no na. Ho nej cov ntxhais ntxhoo yau thiab os, nws tsis txhaum dab tsi os. Cem mas ci thiab ntxhoo nkawd, vim yog ntxhoo muab rau ci coj mus no tes, thaum ci khiav nyob Nyab Laj teb no tes ci ho tsis quav ntsej cov me nyuam no tes muab tso kab theeb tim puam no tes sawv daws cem mas cem nkawd ob tug no. Nws tsis muaj ob tug no no tes nws yuav tsis muaj xaiv muaj lus, yuav tsis muaj dab tsi rau saum huab saum cua no na. Kuv hais rau nej cov ua kwv ua tij los ua niam ua txiv ua pog ua yawg, nej cov pom seb nej muab xav seb puas yog na. Mas vim yog ci los rau Nyab Laj teb no mas kuv yuav muab hais zaj no zaj thib ob rau ci os. Ci los nyob Nyab Laj teb, ci lam hais tias, Ub, tshuav kuv tus me nyuam mas ntshe koj txiv los Meej, wb xa tus me nyuam no mus rau Ntxhoo rau na, wb mus Nyab Laj teb hos wb yuav mus wb tsawg hnub tsawg lub hlis, wb yeej tau tuaj mas txhob tso tseg niam thiab txiv zov tam nkawd yuav mus ua hauj lwm lub ua liaj ua teb lub caij no caij los npaj qoob npaj loo lub caij mus hais tias ua daim twg los yuav mus ua, qhov ntuj los los nag qub qees lawm ces ntshe wb xa tus me nyuam rov qab mus rau Ntxhoo zov thaum twg hais tias wb rov tuaj tau Nplog teb no no ces wb mam tuaj tos no mas qhov no twb yog ib qho zoo zoo thiab, tab mas ci ho tsis ua npaib no. Mas kuv tsis pom ci los quaj vwm loj vwm le hais tias, Ub yuv, zaum no mas ntshe kuv rov qab mus txog tom mas ntshe tsis pom kuv tus me tub mas kuv yuav nco kuv tus me tub npaum cas no. Tab sis qhov no ci los txog Nyab Laj teb mas ci lam los quaj vwm loj vwm le kom luag pom xwb na ci na, kuv hais koj na. Lwm zaus kuv xav hais tias kom Ntxhoo nej txhob ua txoj kev zoo li no lawm. Ua txoj kev zoo li no ua rau luag thuam xwb, kuv pom xam hais tias koj ua li no mas nws tsis tshua zoo no ci na. Mas txij no lawm tod kom koj yuav tsum ua txoj kev kawm kev xav thiab kev luag thuam yus kev yuav cem yus thiab. Koj los nyob peb tag cov Nyab Laj lawm no ces kuv xav hais tias los nyob twj ywm, txhob mus thab thab plaub rau Nplog teb lawm thiab Meej neb na na. Meej mas kuv yeej tsis hais os, Meej yeej tsis txhaum dab tsi os, Meej vim yog Meej. Tab sis Meej ho tsis paub xav hais tias yog Meej los lawm es Meej ho tsis kom Meej tus poj niam xa tus ntawd mus rau tus Ntxhoo thiab Meej ho cia li los Meej thiab no mas kuv xav hais tias xyov Meej xav li cas thiab no na. Yog peb cov Hmoob Nyab Laj mas kuv xav hais tias yog raws li peb thiab raws li kuv no mas yog koj nqa luag ib qhov khoom dab tsi los twb tsis hais me nyuam Hmoob os yom. Koj nqa ib qhov khoom hais tias koj yuav mus rau lwm lub teb chaws los yog koj yuav mus tsuav zej tsuav zos lawm ob peb hnub, yuav mus xyuas kwv tij neej tsa ob peb hnub mas koj yuav tsum xa luag yam khoom mus rau luag tam luag ho yuav siv yuav yoom thiab no na. Tab sis Meej ho xav li cas mas Meej ho cia li los lawm thiab. Mas cia ci ua li thiab mas sawv daws tsis muab cem thiab na Meej na. Kuv hais qhov no kuv tsis hais tias yuav cem neb yog kwv, tab sis qhov no peb yog ib cov Hmoob Nyab Laj ntawd kuv muab tham li rau koj yom, kom lwm zaus es ua ib npaig hau los ib qho kev kawm rau ntawm ci neb na. Mas kuv ho muab tham hais tias tam sim no mus ne, no mas cov ob tug me nyuam no no mas nws tsis yog hais tias yuav muab tso kiag rau Ntxhoo hais tias kaj ntug lwm hnub hais tias muaj li cas no mas Ntxhoo yuav tsum yog tus nta tag nrho. Qhov no tsis yog na, yuav yog tsum yog ci tau nrog Ntxhoo nta poj niam me nyuam lauj, hais tias tso mus kawm ntawv kawm ntawv los yuav yog tsum yog ci pab nyiaj pab txiaj, muaj mob los ci yuav tsum pab nyiaj pab txiaj mus rau Ntxhoo coj mus rau kawm ntawv kawm ntawv thiab na, tsis yog ib leeg ntag xwb. Txawm ci tau coj los rau Nyab Laj teb los txog tes txog caij kawm ntawv rov qab tso mus kawm ntawv rau Nplog teb no yeej tsis txhaum na, qhov no kuv pom na. Tab sis mas kuv ho muab xav hais tias tsis paub hais tias thaum ntawd sib nrauj sib tso ne, es yuav muab ua ntaub ua ntawv npag ntxau kiag rau nim no Ntxhoo lawm los yog hais tias yeej tsis muaj li raws li ci hais no mas thaum yog ci yeej tsis paub dab tsi li, tsis paub lus Nplog tsis paub ntawv li no mas ci ces kav liam xwb, hais lo lus dawb lo lus do xwb mas hais tias muab tso rau nruab nrab xwb hais li, tab sis thaum kawg lub no mas nws ho tsis yog li lawm. Ci muab coj los tham li ntawd xwb no mas kuv muab tham rau sawv daws hais tias txoj kev peb sib nrauj sib tso rau huab saum cua no mas yog nyuam me me li no mas tsum yuav muab tso rau nruab nrab mas tsis yog, tab sis kuv pom teb chaws Nplog ko mas kuv ho tsis paub lawv tus cai ko hais tias xyov los yuav coj li cas ua. Raws li kuv pom hais tias ci lawv cov no hais tias muab rau txiv du lug, hais tias kuv pom hais tias Xis thiab Tooj Xeeb los hais tias muab rau Tooj Xeeb du lug tsis kheev Xis tuaj kov li no mas, kuv ces cwj cov niag Hmoob Nplog no thiab lauj. Cov laus kuv hais li mas tej zaum cov neej tsa nyob rau teb chaws Nplog nej yuav xav tias yog kuv muab nej hais no, tab sis kuv tias kuv pom ob zaug li no a, ho yog peb cov Hmoob Nyab Laj mas yeej muab kiag ib daim ntawv rau kom mas cov me nyuam kom daim ntawv twg los kom daim tod daim tod hu los sau rau ob daim ntawv hais tias niam thiab txiv sib nrauj kom mas ua ob daim mas theej ib leeg ib daim mas yuav tsum ob tug me nyuam los kis niam thiab txiv ob daim huv no mas ob leeg tu du lug no na. Tab sis nej teb chaws Nplog mas ub, kuv ho nyoo nej ho nej ua nej li cas thiab, tsis paub nej tus cai nyob Nplog teb thiab es xyov nej ho ua li no no mas nej cia muaj teeb meem txog li no no mas. Kuv yuav rov qab los pab tham txog rau ntawm yawm txiv Vaj Zeb thiab yawm txiv Tshiab no xyov nws hu li cas twb kuv tsis paub nws npe ne yom, nws kuv paub tias xwb muaj Xyooj xwb. Mas kuv xav tham nej ob tug yawm txiv tias nej qhov teeb meem no mas tsis tas neb los hais na, kuv hais rau neb na, tsis tas neb los hais, tsis tas neb los sib txeeb vaj txeeb tsev, tsis tas neb los ua teeb meem rau ntawm nim no peb tsev Hmoob Vaj ko lawm. Neb tau zoo nyob, neb nyob zoo zoo xwb, tus ntxhee ua nqaij ua mov siav hu neb mus noj ib pluas tas, neb sib ntsib luag nqhua sib tuav tes. Ua li ntawd xwb ko neb ho los muaj teeb meem dab tsi rau saum huab saum cua mas. Kuv ntsia twb tsis pom peb cov kwv tij Hmoob Vaj tawm los hais neb tias neb ua li no mas yog lauj, ua li no mas zoo lauj na, tiam sis mas txawm qhuas thiab ne, mas neb ua no mas tsis tshua yog na. Neb tab tom sib tawm tsam no na, tab tom sib tawm tsam es dab tsi mus ua teb, dab tsi mus raws cub raws tw tas lub caij no fab fab thiab npaj los ho rau tom ncauj tom twm thiab, thiab ho muaj tub sab nyias nyuj nyias twm coj los mus muag thiab neb cov nyuj cov twm na ceev faj na, neb tab tom sib tawm tsam ntev ntev tas ho tsis muaj zog mus xyuas nyuj xyuas twm thiab ob tug yawm txiv. Ho thib ib li ntawd, thib ob no tes kuv xav hais tias nej cov ua YouTube yuav nyiaj mas nej xav tawm tsam kom nej nrov nrov na yom. Ho peb tes peb tsis kawg nrov niag nyiaj YouTube no na lawm. Peb tsis kawg nrov nyiaj YouTube no na, nyiaj YouTube koj niag tau dab tsi na, koj khwv khwv khwv, koj mus ib hnub teb los no nkees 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 koj tseem los muab nws qw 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 ib hnub tsaus ntuj los twb tsis tau dab tsi no na. Tes peb cov ua YouTube tes nej cov nyiam nyiam ua YouTube yuav nyiaj tes nej nyiam nyiam sib ceg kom heev heev ne os. Ho yam pem kuv no tes nws tsis yog YouTube yuav nyiaj tes YouTube los lam hais tias ua kom yus hais tias pom kwv pom tij pom neej pom tsav hais tias hnub no lub no tus phooj ywg no ua dab tsi, hnub no tus phooj ywg no nrog lawv sib ceg zoo li cas, hnub no tus phooj ywg ho noj mov ntxuag tsawb kua txob, ntxuag paj tsawb los hais tias ntxuag txiv laj huab xeeb lauj los mus ntxuag hais tias kua txob kua ntsev los ntxuag nqaij no tes kuv xav pom kuv cov phooj ywg li ntawd no tes kuv cia li los nrog sawv daws tham pem thiab los ua si xwb no na cov phooj ywg na. Kuv mas tsis yog ua YouTube khwv nyiaj na, kuv hais li rau nej ntawd tes kuv tsis tshua koom los raws nej pes tsawg los kuv tsis tshua muaj sij hawm na yom. Yus yuav noj yuav hnav no tes yus yuav tsum mus khwv lwm yam xwb, ho tias tos cov niag YouTube no tes nws tsis zoo li yav tag los es thaum lawv nyuam qhuav ua YouTube es ib lub hlis nyiam kaum tawm lab ho kaum tawm tsiaj ua na. Ib yam no es ib ob hlis los ib ob nyuag pua xwb es koj ua tau dab tsi na, yog txog yus yuav rau yuav ntses noj na cov phooj ywg. Mas tsis tas nej yuav xav hais tias kom los yuav ob tug me nyuam txiv mas los nthe kom yus nrov es yus yuav tau nyiaj lwj tau nyiaj liam no, tab sis qhov nyiaj rog kua muag thiab nyiaj sib ceg xwb mas nws tsis tshua zoo na yawm txiv na, kuv hais rau neb na na. Mas kuv muab tham li no xwb na, kuv tias kuv yog tsev Hmoob Vaj yom, kuv muab tham li no xwb es kaj ntug tag kis tes peb tham lwm pwm mus peb tsis los tham neb ntxiv na. Hais li rau neb ob tug yawm txiv na. Ho ntawm kuv no tes kuv tsuas tham xaus li no xwb na cov kwv cov tij cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, peb ho sib ntsib dua yav tsaus ntuj los rau tag kis sawv ntxov kom peb muaj dag muaj zog li qub rau los sib cav sib ceg los lwm ntawd na.